بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай хьадиса толлуша, хьадиса доьшуша вай мажлис дӀахьур ю мархий баттахьа, вай юлин хилла. ТӀаккха тахана вай 98-гӀа долу хьадис тӀе дӀадуьйлур ду вай, ламаз керахь хила дезаш долу хӀуманаш дуй, уьш дуьйцуш. Цхьа жима дакъа ду цо дина, цул тӀаьхьа ламаза хьашт кхочушдар дуй, ша адамийн хьашт кхочушдар, ламаз эца вахча, нишка вахар, хьашт кхочушдар, цигахь долуш долу гӀиллакхаш дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, тахана вай мажлисехь. Ткъа Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьадеана долу хьадисаш дуьйцуш ду-кх вай, бусулба сагана хаа дезаш долу, цунах хьакхалаш долу, хӀора дийнахьа бусулба сагах хьакхалаш долу, цунах хаа дезаш долу хӀуманаш дуьйцуш ду-кх вай. А тахана вай баб хьукмул хьадас, хьадас, ша ламаз керара далар ду. Ша и ламаза хила дезаш долу хӀуманаш, мила хӀуманаш ду? Вайна хууш ду ламаз керахь хила деза, ламаз деш хилча, масалан. ТӀаккха ламаза иштта кхин хӀуманаш ду ламаз керахь хила дезаш. Царах ду, Ибн Ӏаббасо дийцина хьадис ду, дуьххьара 98-гӀа долу хьадис ду, яра Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إن الطواف بالبيت صلاة», элира боху цо. Ӏумрат дан вахча, Ӏумрат хьаж дан вахча, Ӏумрат хьаж дан вахча, деш долу тӀаваф дуй, вайн девзаш долу тӀаваф. И тӀаваф Делан Элчано элира боху ламаз ду аьлла. Иза ламаз ду элира боху цо. Ламаз ду, «إلا أن الله أحل فيه النطق», аьлла. Иза ламаз ду шуна, ламазан хьукма а ду шуна цунна. И тӀаваф дуй, АллахӀ Дала цу юкъахь къамел магадар доцург аьлла-кх цо. Къамел магадина ду. Вайн ма-хаъара, тӀаваф дечу хенахь къамел дан мегаш ду. «فمن نطق فلا ينطق إلا بخير». Амма шаьш къамел деш хилахьа, дика дерг бен ма олийла аша боху. ТӀаваф дечу хенахь. ГӀийбатчий, бухтанчий дан меттиг яц иза. Иза дуӀа деш меттиг ю, Деле хестош меттиг ю, олуш делахь а, дика дерг олу меттиг ю-кх иза. И Тирмизи чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха Ибн Ӏаббас кхеча: «ولا نعرف مرفوعا», боху цо. ТӀаккха яра ша хьадиса, яра ша хьадиса «رجح وقفه», боху цо. ТӀаккха Махир Фахьлу боху, мелла а герга дерг и ша мавкъуф хилар ду, Ибн Ӏаббасигара мавкъуф хилар ду иза. Делан Элчан къамел доцуш Ибн Ӏаббаси къамел хилар мелла а чӀогӀа ду боху, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏелимнаха. Тирмизи чохь а, вайн ма-хаъара, деана хьадис ду яра. Ткъа цунах ша хьадис бух болуш ду. Ша хьадис бух болуш ду. Ткъа Делан Элчан сахьабичун къамел хилча бух болуш ду иза. Цунах ша тӀаваф дечу хенахьа, и Ӏелимнаха хӀун аьлла, кхунна тӀе а тевжина, Ӏелимнаха аьлла, ламаз керахь хила деза аьлла тӀаваф дечу хенахь, хӀунда аьлча иза ламаз долу дела. Ламаз долу дела, цунна ламаз керахь хила деза аьлла цара тӀаваф дечу хенахь, дукхах болу Ӏелимнаха. И мазхӀабехьа, вайн ма-хаъара, ламаз керахь хила дезаш ду тӀаваф дечу хенахь. Ламазан цӀена воцуш верг тӀаваф дан йиш йолуш вац, хи тӀе доьжна хуьлийла иза, я, масалан, ламаз доьхна йолу зуда хуьлийла иза, уьш тӀаваф дан йиш йолуш бац, собар дан дезаш бу уьш. Иштта, цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис ду, Маликс далийна хьадис ду яра, عن عبد الله بن أبي بكر وهو ابن محمد بن عمرو بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله، Делан Элчано жайна яздинера боху Ӏамр ибн Хьазман, весет яздина, весет санна, кехат дара боху Делан Элчанера яздина цуьнгахь. Ӏамр ибн Хьазмигахь иштта весет дара боху Делан Элчан къамел долуш тӀаьхьа, цу тӀехь дара боху: «ألا يمس القرآن إلا طاهر», аьлла. Къуръанах хьакха ма лойла шу ламаз керахь дерг бен аьлла. Ламаз цӀена верг, ламазан цӀена верг аьлла а долу цуьнан маьӀна, ламазан, ламаз керахь дерг аьлла маьӀна а долу цуьнан. Яра мурсал ду вайн ма-хаъара. И мурсал бохург, иза табиӀичуьнгара хьадеана бохург ду-кх иза. ТабиӀичуьнга хьадеана ду, ТӀаккха юкъахьа Делан Элчан сахьаби хьахийна а воцуш, цунах мурсал олу. ТӀаккха Абу Давуда иштта марасил чохь, Насаис, Даракъутнис далийна хьадис ду яра, асар ю яра, ша бух болуша, имам ШафиӀиса, имам Ахьмадса, Ибн МаӀинса сацийна, чӀагӀйина, дукхах болу Ӏеламнаха тӀетевжина асар ю яра. ТӀетевжина асар ю яра. Цу тӀетевжина цара аьлларг хӀун ду, и ламаза керахь доцуша Къуръан деша ца магар. Дукхах болу Ӏеламнах цу тӀехь бу шуна. Ткъа зохӀирийча цхьацца, имам Малики мазхӀабехь цхьацца къамел ду, иза, муха олу цунах, сецца дац аьлла. Цара хьахдина долу хьадис хӀун ду иза, Къуръанна ламаза керахь доцуша хьаэца мегаш ду аьлла хьахинчара далийна долу далил хӀинца тӀехь тӀедогӀуш дерг ду. Иза кху тӀехь хьадалийна цо, 90-гӀа вай ма-аллари, вай ма-аллари, фикъхӀангахь деана долу хьадисаш дуй, Ӏеламнаха тӀетевжина болу хьадисаш, цо кху тӀехь хьехош ду. ТӀаккха вукхара тӀетевжина дерг хӀун ду иза, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хиракълина паччахь ву-кх иза, римский паччахь ву-кх иза. Цунна кехат дахьийтира боху Делан Элчано. Цу тӀехь яздина дара боху: «بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла. «من محمد بن عبد الله ورسول الله», аьлла. Делан Элчан Мухьаммадигара Ӏабдуллай, Мухьаммад аьлла даздина цигахь, Ӏабдилла, Делан лай волуш волу, Делан Элчан, Делан Элча а волуш волу Мухьаммадигара кехат ду Хиракълига аьлла. Хиракълига, عظيم الروم. Воккха хилла волу паччахье аьлла. Риман воккха хилла волу паччахье аьлла. «وفيه يا أهل الكتاب», аьлла, цу тӀехь яздина дара боху оцу жайни тӀехь. «يا أهل الكتاب», или оцу кехат тӀехь, Делан Элчано дахьийтина долу кехат тӀехь яздина дара боху. «يا أهل الكتاب», хӀай, жайна дуьрсина болу нах, уьш жайнах тешаш нах хилла уьш. «تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم», хьан тӀедуьйлайша, вайна юкъахь долуш долу, вай вовшах тухуш долу деш тӀе хьан тӀедуьйлайша бохург ду иза. «لا إله إلا الله» тӀедуьйла бохург ду иза. «ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا». И хӀун дош ду? АллахӀ воцучун кхечун Ӏибадат деш дин дан мегаш ца хилар, «ولا نشرك به شيئا», цуьнца накъост лаца мегаш ца хилар. «ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله». И вай ма лоцийла, вай вовшах лай буй, Делан лай я вовшах делой ма лоцийла вай боху. Дела воцуш вайга Дела лаца йиш яц вай боху. Окху кехат тӀехь аят ду яра, Къуръан чуьра аят ду яра. «فإن تولوا», уьш юхабовлахь нагахь санна, «فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون». Уьш юхабовлахь, алахь цаьрга, тешалла де, тхо бусулба хилар тешалла де алахь цаьрга. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду яра. ТӀаккха цара хӀинца дахьийтинарг кехат ду, оцу кехат тӀехь аят ду яздина. Аят ду, Дала Къуръан чохь, сурат Али Ӏимран чохь деана долу аят ду иза. Ткъа и аят цу тӀе яздина хилла цо, иза керист паччахьна дахьийтина хилла цо, цу тӀе «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла и аят яздина, ткъа цара хӀун аьлла, ах яра, цуьнга дохьуьйтур дацара цо ламаз керахь хила дезаш хиллехь аьлла. Цунна Ӏеламнаха жоп делла, окху далилан, цара далийна долу далилан жоп делла, яра Къуръан дац аьлла. Къуръан цхьа къовсам ма бац, и Къуръан ца хилар. Кехат ду, кехат тӀехь яздина аят ду. Цо хьукм хьаоьцуш дац, мусхьафи кехат, цо мусхьафи хьукм цо хьаоьцуш дац. Вай хьалха дийцара иза. Масалан, цхьа жайна ду, жайна тӀехь аяташ ду, Къуръан аяташ ду. Я, масалан, тафсир ду, тафсир ду хьадогӀуш. И юкъахь иштта цунна Къуръан патар ду-кх, оригинал эр дуй вай цунах, Ӏарбу маттахь яздина Къуръан ду-кх, цунна гоьндахь тафсир ду. Иза мусхьаф лоруш дац шуна. Иза мусхьаф лоруш дац, иза жайна лоруш ду. Иза тафсир жайна лоруш ду. Цундела иза хьаэца йиш ю ламаз керахь доцуш, и деша йиш ю, цу тӀехь цхьа а къовсам бац вай. Цундела Ӏеламнаха иза жоп делла царна. Яра Къуръан дац аьлла. Цо дахьийтинарг кехат ду, кехат тӀехь аят хиларх, цо цунна хьукм хьа ца оьцу аьлла. То есть мусхьафи хьукм хьа ца оьцу аьлла, Ӏеламнаха царна жоп делла цу хьокъехь. Цундела мелла герга дега иза Къуръанна ламаз керахь доцуш мусхьаф дуй, непосредственно мусхьаф дуй, тафсир доцуш, книга йоцуш, именно мусхьаф дуй, телефон йоцуш, планшет йоцуш, мусхьафа ламаз керахь доцуш хьаэца йиш яц вай. Цу тӀехь дукхах болу Ӏеламнаха цу тӀехь бу. Иштта хӀара кху чохь деана долу хьадис ду, Ӏайшатигара деана хьадис ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «كان يذكر الله على كل أحيانه», боху цо. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела хьахочуьра сецаш ца хуьлура боху, массо а хенахь Дела хьахош хуьлура иза боху. Муслим чохь деана хьадис ду яра. Кхузахь Ӏеламнаха окху тӀе тевжина, цара хӀун аьлла, Къуръан деша йиш ю аьлла цара, ламаз керахь доцуш деша йиш ю, дагара деша йиш ю. Амма мусхьаф хьаэца йиш яц. Цундела Ӏеламнахана юкъахь къовсам ма буй, ламаз керахь доцуш Къуръан деша йиш юй, яц аьлла. ТӀаккха цу тӀехь окху далил тӀе тевжина цара аьлла, Къуръанна кера хьалоцуш ца хилчхьана, Къуръан деша йиш ю аьлла. Телефон тӀера хуьлу-кх, масалан, планшет тӀе тахана актуальный дерг дуьйцур ду-кх вай. Цу тӀера деша йиш йолуш ду. ТӀаккха дагара деша йиш йолуш ду, ламаз керахь дацахь. Амма хи тӀедоьжна валехь, лийчар тӀедоьжна валехь, тӀаккха Къуръан деша йиш яц. Цу тӀехь деана кхин хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан муьлххачу хенахь деша мегаш ду шуна жунуб воцург аьлла-кх цо. Жунуб воцург, тӀе хи доьжна воцург, фарз тӀедоьжна воцург, цо цхьа аят ма доьшийла аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь. Цундела ша ламаз керахь доцуш Къуръан деша йиш йолуш ду, кера ца лаьттачхьана. ТӀаккха иза элира вай, тӀаккха Къуръанна вай хьахийна дерг хӀун дара, тӀаваф дан мегаш ца хилар ламаз керахь доцуш. Ламаз дан мегаш ца хилар. Иштта уьш вайна хууш ду, вай хьалха дийцира иза. Ламаз дан мегаш дац, тӀаваф дан мегаш дац ламаз керахь доцуш. ТӀаккха Къуръан хьаэца мегаш дац ламаз керахь доцуш. ТӀаккха вай дийцина долу масхь дарий, масалан, ну, иза-м цу юкъе ца догӀу, иза да, ламаз керахь доцуш маьхьсеш тӀейогӀа йиш яц, масалан. Маьхьсеш тӀейогӀахь, цунна ламаз кхочуш хир дац. Ламаз эца а эцна тӀейогӀа йиш ю маьхьсеш. ТӀаккха иштта хьал ду. ТӀаккха ламаз керахь доцуш Къуръан деша мегаш ду элира вай дагара. Иза ламаз керахь доцуш дан мегаш доцуш долу хӀуманаш хьехош дакъа дара. Ламаз керара далар эр ду-кх вай цунах. Керара даьлча дан йиш йоцуш долу хӀуманаш. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа адаб къадаил хьаджа далийна цо. Кху чохь цхьа 15 хьадис ду окху дакъан чохь. Адаб къадаил хьаджа бохург хӀун ду? Къадаил хьаджа хьашт кхочушдар ду. Хьашт кхочушдар ду, тахана, масалан, вайна юкъахь и хӀуманаш дуьйцуш товш дацахь а, вай динах хьакхалуш долу хӀума вай ца дийцича ца довла, тӀаккха баккхийчарна боху ас, баккхийчарна къамел ца та йиш йолуш болчарна боху ас, динах хьакхаделла долу хӀума вай дийца дезаш ду. ТӀаккха Делан Элчано ма-аллара, ла хьаяа фид-дин аьлла-кх цо, масалан, шега цхьа зуда тӀееана, иштта Делахь хатта дезаш хӀуманаш дара шен, амма товш ца хета шена аьлча, Делан Элчано, дин хьокъехь эхь хета мегар дац аьлла-кх цо. Дин хьокъехь эхь хета мегар дац аьлла. Динехь дийца дезаш хӀуманаш ду. Масалан, зударшна хаа дезаш хӀуманаш ду. Уьш царна Ӏеламнаха ца дийцича хьадуьйцур ду царна, масалан. Я дешна болчу наха ца дийцича хьадуьйцур ду царна иза. Масалан, боху вай. Цундела вай и хӀуманаш дийца дезаш хуьлу вай. Хьашт кхочушдар дийца дезаш хуьлу, тӀаккха зударийн хьолаш дийца дезаш хуьлу, ца дийцича йиш йоцу хӀуманаш ду-кх уьш. Вай ма-хуьллу, ма-дарра цӀе ца яккха а хьовсу вай, хаза ала а хьовсу вай, цхьа кхетар болчу агӀор ала а хьовсу вай, цӀе ца еккхича, ца мегаш долу хӀума дуй, масала, вайна юкъахь догӀуш доцуш долу, вайна юкъахь товш доцуш долу хӀуманаш ма-хуьллу, цунна тидам беш. АллахӀ реза хуьлийла. Йо, Анас ибн Малико дийцина хьадис ду, яра 92-гӀа долу хьадис ду. Анас ибн Малико дийцина, окху жайни чохь 92-гӀа долу хьадис ду. Окху жайни чохь 1300 хьадис ду шуна. ИншаАллахӀ, вай уьш мел дерш чекхдохур ду, Дала мукъалахь. Цунах вайн, иншаАллахӀ, пайда хир бу. Дуьххьара суна а царна. Анас ибн Малико дийцина хьадис ду: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء وضع خاتمه». Анасо дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша аравоьдуш, нишка воьдучу хенахь могӀара вахьдуьллура аьлла. МогӀара вахьдуьллура аьлла. И хьадис ша бух болуш сецца хьадис дац, иза Абу Давуда, Тирмизис, Ибн Мажас далийна хьадис ма ду иза, амма дукхах болу Ӏеламнаха хӀара хьадис гӀийла хьадис ду аьлла. ТӀаккха яра могӀара цо вахьдуьллура аьлча, вай и сацадохь нагахь санна, цигахь бахьанаш тайп-тайпана хила йиш йолуш ду. Масалан, цо и могӀара кӀелахь цхьа муха цунна иза эру куьйга тӀехь хӀума хилча, иза леладойла а дац, иза хьойла а дац, хӀунда аьлча эру куьйга царна цӀано еш ду наха. Амма вай, масалан, могӀара аьтту куьйга тӀехь леладо, тӀаккха и Делан Элчан могӀара цу тӀехь Делан цӀе хилла боху. Мухьаммад Расулуллах аьлла яздина хилла-кх цигахь. Мухьаммад АллахӀ Расул хилла-кх цигахь. Байракх тӀехь ма-хиллара, Делан Элчан байракх тӀехь ма-хиллара. ТӀаккха цунна тӀехула Делан Элчано хьош ца хилла боху иза. Иза сецца делахь боху вай. ТӀаккха муха дийча Делан цӀе тӀехь йолуш долу хӀума нишка воьдучу хенахь дӀаяккха езаш ю, вахьаяккха езаш ю вайн ма-хааре. Къуръан дахьа йиш йолуш дац вайн ма-хааре. Нишка воьдуш хилча. Цу тӀе тевжина иштта аьлла Ӏеламнаха. Амма, Аллаху аӀлам, и билггала сецна дац, цу хьокъехь дӀадоккхуш хилар, ца хилар, цо иза хьош хилар, ца хилар билггала сецна хӀума дац, вай ма-алларе. ТӀаккха цундела вайна и хӀуманаш хьехадан дезаш хӀунда хуьлу вай? ХӀинца хуьлу-кх, делахь цхьа Ӏеламнаха цхьа хӀума олу-кх, масала. Цара сен тӀе тевжина аьлла техьа аьлла, вот хаттар кхоллало. Иштта хьадисаш ду даьхкина. ГӀийла хьадисаш хуьлу уьш, масалан, чӀогӀа гӀийла хьадисаш хуьлу, мегар долуш хьадисаш хуьлу. Цундела и Ӏеламнаха цхьана хӀуманна тӀе тевжина олуш ду, и муьлхха олуш долу хӀума дуй, иза хаа деза вайна. Ткъа цундела вай иза билгалдо, масалан. ТӀаккха хӀинца муха хуьлу, хӀинца цхьаболу Ӏеламнаха сацадо иза, ТӀаккха царна гергахь сецна хуьлу-кх и хьадис. Ткъа юха теллина, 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 100 шерашкахь теллина ма дуй хьадисаш. ТӀаккха, масалан, Ӏеламнаха сацам бо и хьадис гӀийла хилар чӀагӀдеш. ТӀаккха и, соответственно, цунна тӀедогӀуш долу хьукма саца ца до. Иштта хьал ду. Цундела хьехош ду вай хьадисаш. МугӀира ибн ШуӀбас дийцина, хьалха вийцара вай МугӀират ибн ШуӀба Делан Элчанна хьадалча, вадалча деш хилла кхераш, ламаз оьцуш гӀо деш цунна, масалан, цуьнан цхьа накъост хилла кхераш сафарехь, ши ирс ду-кх цунна. Ткъа Делан Элчанна цхьа сафарехь вара ша боху МугӀират ибн ШуӀбас. Ткъа فقال: يا مغيرة, аьлла, цо элира шега боху, МугӀира, خذ الإداوة, аьлла, гӀумагӀ хьаэца элира боху цо. Идават, гӀумагӀ санна хӀума хилла кху чохь хила йолуш хӀума ю-кх иза, гӀумагӀ ала мегар ду-кх цунах. فأخذتها, цо хьаийцира боху гӀумагӀ. Ткъа Делан Элчано ша хьашт кхочушдан гӀерташ хилар, то есть гӀумагӀ кечйина аьлла-кх цо цуьнга доцца дийцича. Вай цӀахь ма-дарра и хьал баккхийчу наха. فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توارى عني. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хи а эцна дӀакъайлавелира боху. Цхьаъ эцна дӀакъайлавелира, حتى توارى عني. Шен бӀаьргах дӀакъайлаваллалц дӀавахара боху Делан Элча, Ӏалайхи. فقضى حاجته. Цул тӀаьхьа шен хьашт кхочушдира цо, متفق عليه. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Кху гойтуш дерг хӀун ду? ХӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, масалан, кегийчу наха, баккхийчу нахана гӀо дан дезаш хилар, гӀо деш хилар, ткъа иза Делан Элчан гӀиллакхах гӀиллакх хилар. Ткъа Делан Элчан сахьабашийн гӀиллакхах гӀиллакх хилар, иза, масалан, жимачу воккхачун гӀуллакхе хьажар. ТӀаккха цунна ламаз эца меттиг кечъяр, ламаз хи эца, хи кечдар, хи дохдар, дохдан эшахь. Иза вай дино деана гӀиллакхашах гӀиллакх ду иза. Ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашийн гӀиллакх а ду иза. Ткъа цо гойта а ву гойта вайна иза. ТӀаккха юха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрг дӀакъайлаваллалца дӀавахара боху цо. Иза Делан Элчанна динехь деана хӀума ду иза. И хьашт кхочушдеш волу саг вуй, иза дӀакъайлавалар. Меттиг чу дӀакъайлаволийла иза, я гена дӀавахана къайлаволийла иза, я цхьа гу тӀехьа волийла иза, я маса диттанаш юкъе волийла иза, дӀакъайлаволу-кх иза. Нахана хьалха ган а гуш хьашт кхочушдан йиш йолуш дац вай динехь. Иза Делан Элчано гойтина ду хьадисехь. Иштта ДжаӀфари кӀант, Делан Элчан шича кӀант ву иза, ДжаӀфари кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, ша Делан Элчанца цхьана эмкал тӀехь волуш шаьш дӀавоьдуш вара баха. Шаьш цхьана эмкал тӀехь волуш дӀавоьдуш вара баха, окхо гойтуш дерг хӀун ду хаьий шуна, Делан Элчан Ӏеламнаха даладо, иза Делан Элчан гӀиллакх ду. Иза кур ца хилла, тӀаккха хала лелаш ца хилла. Делан Элчан шен вешин кӀант, шича кӀант, ну, бераш ду-кх уьш, дукхачу хьолахь, жима бераш ду, 15 шо долуш, 16 шо долуш, кегий нах бу-кх уьш. И кегий нах Делан Элчан шеца цхьана эмкал тӀе ховшош хилла. ХӀунда аьлча эмкал тӀе ши саг хаалуш хилла. ТӀаккха, ну, цу хенахь цхьа а шиъ а тӀе ховш хилла-кх оцу, хӀоцунна, акхарош тӀе. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элча вара, ша паччахь вара, ша иза вара аьлла ца Ӏаш, ша шеца цхьана атта лелаш хилла-кх иза. ТӀаккха хала лелаш ца хилла иза. وكان أحب ما استتر به لحاجته هدف أو حائش نخل. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьашт кхочушдечу хенахь къайлаволура боху, цхьа зуьй, беш юй, беш чу къайлаволуш адаман ца гуччу беш чу, цхьана диттанаш юкъара къайлаволура боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьашт кхочушдечу хенахь. Я цхьана иштта спуск эр ду вай цунах, цхьа мелла бӀаьрга дӀакъайлаволуш метте дӀакъайлаволура боху, я беш чу дӀакъайлаволура боху. Муслимча деана хьадис ду иза. И кхо окху хьадисо гойтуш дерг къайлавалар ду. Къайлавалар ваджиб ду. То есть хьашт кхочушдечу хенахь нахах, нехан бӀаьргах къайлавалар ваджиб ду. Иштта хьашт кхочушдеш долу, нишка вахча долуш долу гӀиллакхашах гӀиллакх ду хьуна Анасо дийцина, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша нишка воьдучу хенахь, хьашт кхочушдан воьдучу хенахь, цо олура: «اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث», олура боху Делан Элчано. Яра хӀун боху ду: «ХӀай Рабби, ас хьоьга гӀо дар доьху, ларвар доьху, боьхачу хӀуманах», боху ду-кх иза. الخبث والخبائث. Кхузахь хьахийнарг шина тайпана хӀума ю, иза Ӏеламнаха шайтӀанаш ду аьлла, боьрш дерш, седерш аьлла. Боьрш дерш, седерш цу юкъа догӀуш ду. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, боьха меттиг ма ю иза, вайн ма хаьара, олу-кх вай цхьа, боьхачу кхетта олу-кх вай, жин лазар кхаьчча, масалан. Ткъа и цхьа шеко яц бакъ ду, ткъа, масалан, и жинаш Ӏаьржачу меттехь, боьхачу меттехь, адам ца лелачу меттехь хуьлуш ду-кх уьш. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа деш хилла. Боьхачу хӀуманах ларвар, шайтӀанна балех ларвар доьхуш хилла Делан Элчано хьашт кхочушдан воьдуш. Ӏеламнаха хӀун аьлла: «إذا دخل الخلاء», аьлла кхуза хьадисехь. Чоьхьа ваьлча аьлла. Хьашт кхочушдан чоьхьа ваьлча аьлла. Ӏеламнаха хӀун аьлла, чоьхьа валар цу хенахь цхьа меттигаш хилла а яц, цхьа неӀ хьайоьллуш чоьхьа волуш меттигаш хилла яц. И дӀавоьдучу хенахь цига новкъа ваьлча, масалан. Хьашт кхочушдан новкъа ваьлча олуш ду иза, цундела, масалан, тахана хьо ванна чу чоьхьа валла, я хьайна хьо цига хьалагӀаьттина дӀавоьдучу хенахь уже дан йиш йолуш ду иза. Чоьхьа валла дан йиш йолуш ду. Чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа Дела хьехош вац, цундела иза, масалан, хьо хьашт кхочушдан вахале, олуш дешнаш ду уьш. Бухари, Муслим чохь барт хилла хьадис ду яра, деана хӀун долу. Цул тӀаьхьа боху Абу ХӀурайрас, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, 96-гӀачу хьадисо чохь деана: «اتقوا اللاعنين», элира боху. «اتقوا اللاعنين». НеӀалт олуш долу шина хӀуманах ларлелаш, элира боху Делан Элчано. Да, наха неӀалт олуш долу шина хӀуманах ларлелаш аьлла. ТӀаккха цунах вай неӀалт ала бахьана дуй, и дита йиш йолуш дац вай. Милла хӀинца хуьлу-кх вай цхьа къоман юкъахь девзаш хӀуманаш хуьлу-кх, нахана ца дезаш хӀуманаш. Масалан, некъа тӀе мусор Ӏакхоссар. Масалан, боху вай. ТӀаккха хӀокху хьадисехь деанарг иза дацахь. ТӀаккха я цхьа хӀума, масалан, нехан машина тӀе цхьа дар, масалан, баьхьар, кхидерг. Наха неӀалт эр долу хӀума дуй, хьуна хаа ма хаьа, вайна, масалан, хӀора къоман юкъахь шен цхьацца хӀуманаш хуьлу-кх лелаш. Хьуна неӀалт эр долу хӀума дуй, иза леладан мегаш дац. Делан Элчано цундела: «اتقوا اللاعنين», элира боху. Ши хӀумах ларлойла шу, наха неӀалт олуш долу. Ткъа цара элира боху: «Я Расул, мила дерг ду ахь дуьйцуш дерг?» Цо элира боху: «الذي يتخلى في طريق الناس». Цо элира боху: «الذي يتخلى في طريق الناس». Яра цхьаъ нехан некъ буй, оцу некъа тӀехь хьашт кхочушдар ду. ШолгӀа дерг: «أو في ظله». Я церан ӀиндагӀ кӀелахь уьш ваха хууш меттиг юй, масалан, беседкехь, беседки кӀелахь, я остановки кӀелахь, я нах ваха хууш меттиг ю-кх иза, чай молуш меттиг ю иза, я уьш цара хуш дууш меттиг ю иза, масалан. И меттиг баьхьар, масалан, цига хьатта вугӀийла цо, я, масалан, ара вуьйдийла цига. Иза я, масалан, дӀабоьлхуш хьаболуш тропинка ю, масалан, тротуар, я некъ, и некъ баьхьабар. Кхузахь хьашт кхочушдар ду, некъа тӀе хьашт кхочушдар ду кхузахь хьахдина дерг. Муслим чохь деана хьадис ду яра. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, магийна дац иза. Иза гӀиллакхах вухар ду иза. Иза наха неӀалт олуш, нахана ца дезаш хӀума ду иза. Иштта некъ баьхьабар, масалан, некъа тӀе мусорш охьакхийсар. ТӀаккха я нахана цхьа новкъарло яр, масалан, я нах ваха хууш метте хьатта деттар, масалан, боху вай, хьашт кхочушдар. Ткъа хӀунда аьлча цигахь хьожа йолу, баьхьало, адаман новкъарло хуьлу цунах, адаман новкъарло хуьлуш долу хӀума вай дан йиш йолуш дац. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх яьхна вайна, и хьашт кхочушдан меттиг шен меттигаш ю бохург ду иза. Мича-мичахь ма де хьашт кхочуш бохург ду иза. Тахана вай акхарой ма яций, тӀаккха акхарош леладо шайна луург шайна луучахь. Ткъа тахана вайна АллахӀ Дала хьекъал делла, цундела, масалан, мича-мичахьа хьашт кхочушдеш, нахана новкъарло хир йолу меттиг ю цигахь, ма де боху Делан Элчано хьашт кхочуш. Ма де цигахь. ТӀаккха цу хенахь церан аренаш хилла, уьш аренга боьлхий, церан пустынеш хилла, вайна ма хаъара, пустынехьа аренга дӀа а боьлхий цигахь, цул тӀаьхьа Делан Элчан сахьабаш болчу хенахь уже наха и хьаштах шен буьйлабелла. Иштта хьал ду. Хьумайд ибн Ӏабдуррахьман ал-Хьимярис дийцина: «لقيت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم كما صحبه أبو بكر، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан сахьаби дуьхьал кхийтира шена. И цо боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, нахьи деш хезнера шена: «أن يمتشط أحدنا كل يوم». ХӀора дийнахь ехк хьекхар Делан Элчано ца магадинера боху цо. ХӀора дийнахь ехк хьекхар. Расчёска, причёска. ТӀаккха, я «أن يبول في مغتسله», вара кхузахь вайн лууш дерг хӀара ду, я ша луьйчуш волу меттиг ю, цигахь хьашт кхочушдар. луьйчуш волу меттиг хьашт кхочушдар. Абу Даудс, Ахьмадс, Тирмизис, Насаис дийцина хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадиса а бух болуш хьадис ду. ТӀаккха яра кхузахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина дерг хӀун ду? Иза луьйчу меттиг ву, хьалха дийцара иза, ша луьйчу меттиг юй, цигахь хи дӀадоьдуш ца хилча, хи лаьтташ хилча, я тас чохь хьо хилча, цу чу хьашт кхочушдан мегаш дац. ХӀунда аьлча цу хи баьхьдо, я хьо баьхьло, масалан, хьо хи чохь лаьтташ валахь. Амма иза тахана лор йолуш йолу, иза тахана лор бу Ӏеламчу наха олу, тахана йолуш ваннаш юй, масалан, иза ахь хьашт кхочушдича дӀайоьду-кх цу чуьра, хи дӀадоьду-кх цу, сецаш дац цу чуьра, нажас сецаш яц цу чохь. Иштта меттехь юкъа догӀуш дац аьлча, хӀунда аьлча Делан Элчано хьехадинарг хи лаьтташ долу хи дара, хьалха лаьтташ долу хи дара цо дийцинарг. Иза ваннаш чохь хи лаьтташ ма даций, цундела цу чу хьашт кхочушдар цхьа галдаьлла хӀума дац, цо, масалан, шена тӀехь дӀа цӀанйичхьана меттиг юй, нажас ца йитичхьана цо меттиг. Иштта хьал ду цу хьокъехь. Амма кхуза хьахийна йолу ерг ярий, ерг хьекхар. Иза хӀун ду аьлла Ӏеламчу наха, иза сов тӀех шена тӀехь уход яр дуй, сов тӀех уход яр дика дац боху. Муххале а боьрша саго. ХӀунда аьлча боьрша сага тахана, масалан, и сов тӀех и леладан волавелча цунаха куралла, даг чу куралла йоьрца кхерам бу цунна, шена тӀехь дукха чӀогӀа хуьлу куьзгана хьалха дӀа а ца волуш хуьлу цхьа верг, масалан, шен цхьа мел бу мас ларвеш. Иза дика дац, боьрша сагана дика дац иза. ТӀаккха цундела дукха куьзгана чу хьежар, дукха ерг хьекхар, сов тӀех эр ду-кх вай. Иза дика дац, вай бохург дац, хьо цхьа боьха лела веза бохург дац шуна иза. Ерг хьекхар ду кхузахь деана непосредственно. ТӀаккха иза цхьа хуьлу дукха сов тӀех уход дер, зудчо санна шена тӀехь уход дер ду кхузахь дуьйцуш дерг. Валлаху аӀлам. Тахана цӀацӀамаш нисдеш боьрш бу бохуш болу цхьа нах бу шуна, цӀацӀамаш нисдеш берш бу шуна, балча деш берш бу шуна, маж дӀаяшар мо дуьйцур дац, тӀаккха хӀо цунах ала, цхьа хӀунех динг ши, цхьа хӀунех динг, цхьа подпитка ши, цхьа цӀока, хӀо чӀур чу ечо, цхьа хӀуманаш ши, къонах хила везаш ву. ТӀаккха иза зуда санна хала хаза хила везаш вац. Къонах хила везаш ву. Ткъа цундела Дала хӀоранна шена хьисап делла. Оцу хьисапана реза хила везаш ву бусалба саг. ТӀаккха и тӀехьаьжча иза, Дела, яр къонах ву-кх аьлла, я боьрша саг ву-кх яр аьлла, хила везаш ву иза. Иштта цхьа хуьлу, цхьа муссум тайта йогӀун, цхьа иштта цхьа хилар, иза зудчох тарвалар ду, зудчох тарвала гӀертар ду, я къонахалла дӀаяккха гӀертар ду. Цундела иза дика дац, вай дино магош дац и хӀуманаш. Тахана вайн гуш бу-кх оцу чохь цхьаболу блогерш, и цхьа, короче, и цхьа оза а велла цхьа, я йоӀ ютехь, я саг, де юьхь тӀе йолуш чо яцахь, короче, яр боьрша яц эр долуш хӀуманаш хуьлу цу чохь ехаш. Цундела иза муххале, иза халахетарг хӀун ду, и вай къомах уьш нисбелча ду. Вай къомах уьш нисбелча, цкъа, цкъа вай къоман юкъера, я гӀиллакхаца, я гӀуллакхаца, я цхьанна агӀора, цкъа, цкъа магийна доцучу хӀуманаш ду-кх уьш вай къоман юкъахь дуй. И хӀуманаш тахана эшдаьлла, и хӀуманаш даржош, и хӀуманаш нахана юкъахь хьехош, и боьха хӀуманаш чу лелаш дуй. Ӏедало зелёный а луш дуй. ХӀуъа дина вай къам эшдаккха, вай, муха цунах ала. И къам а, цунна пусар дайа, оцу къонахий шаьш дӀаделла хила долу шайн синоша эрна дагӀийта, цара ю араяьхна хӀуманаш ю уьш. Тахана, масалан, я хьалха, масалан, нохчий, Россияхь нохчийчунна етта тоьхьаш милура, масалан, боху вай, 20 шо хьалха, 30 шо хьалха. Даже Советский Союз йолчу хенахь а цхьана армейский частехь цхьаъ-шиъ нохчий ларош хьолаш дара. Тахана хӀун дуй, тахана и цӀе юхо гӀерш, болх беш ерш ю цхьана дӀа а йоьлхий цхьа, хӀун ю цхьа, поп ММА ю, масалан. Цхьа клоунаш ю дӀа а йоьлхий, цхьа гӀазкхашца цхьаьна, цхьа леташ, довнаш доьхуш, боьха хӀуманаш дийцуш прямой эфирехь. Яра нохчи ма ю хьо, масалан, я нохчи къоман цӀарах дӀавахана ма ву хьо. Но ларъе и цӀе. Ткъа цига хьо клоунаш юкъахь ма лела, петухишна юкъахь ма лела, масалан. Ткъа цунаха, оцу наха вай цӀе бехьеш ю. Нохчи цӀе бехьош ю оцу наха дуй. Ткъа цунаха и хӀуманаш леладан мегар дац, вай къоман юкъахь цкъа а цкъа лелла а дац. Ткъа вай дайша, вай дедайша, вай ворхӀе дайша шайн цӀе ларъян гӀерташ, шайн дин лардан гӀерташ, оццул луьра, оццул боьха и Ӏедалш долуш шен хьайнца Россия Ӏедал вай хаьа-кх, тахана муха ду иза, цу хенахь хилла шуна иштта боьха. ТӀаккха массо а хенахь вайна тӀе таӀзар дина цара, массо а хенахь вайна тӀе и къизалла латтийна цара. Иза долуш шехьа, и динах боха а ца бохуш, и гӀиллакхах боха а ца бохуш, тахана вайга хьа ма кхаьччий иза, 21 веке хьа ма кхаьччий иза. ТӀаккха цхьа бахьана ма дуй иза хьакхачар, кхетий шу? Таханца ерш санна, розовый футболкаш юьхьа лелаш болу, хӀу олу цунах, и цхьа, и нах, масалан, и блогерш эр ду-кх вай, розовый майкаш юьхьа, и цхьа гай, охьатаьӀча гай гуш, хьалатаьӀча букъ гуш. Оцу нахах ца кхачийна шуна вайн дин хьа, я оцу нахах ца кхачийна шуна вайн гӀиллакх хьа, ер санна болчу наха ца кхачийна шуна вайн гӀиллакх а, дин хьа. Цундела шен дин ларо деза, шен дин ларо деза, шен гӀиллакх ларо деза. Кхин хӀумма а дацахь делахь, цхьа окху къомах ву-кх со, кхарна юкъахь хьалакхиъна ву-кх со. Кхера тхан дайша шайн синош, шайн мел долу хӀума дӀаделлера кхера тхоьга хьакхача гӀерташ боху. Хотя бы царна лерам бина, динан цо лерам ца бахь, царна хотя бы лерам бина, шен къоман лерам бина. ХӀума дан деза саго, масалан. Эрча вала ца Ӏаш, таханахь цхьа дин аьлча-м сразу уьш меттах ма бовли, олий дуй, Ӏарбой дин дуй, хьайнахь дин дуй, олий. Цунах кхин хӀума дацахь, боьрша хила веза боху ас. Дин дацахь, боьрша хила веза, кхин хӀума дацахь. Иштта хьал ду шуна. Джабира дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا تغوط الرجلان فليتوار كل واحد منهما مع صاحبه ولا يتحدثان على طوفيهما، فإن الله يمقت على ذلك», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀара хьадис, ша хьадис мел гӀийла ду. ХӀара хьадис Ибн Саканца далийна, Ибн ал-Къаттанца, وحديث صحيح аьлла цо. ТӀаккха الطوف غائط боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «إذا تغوط الرجلان», шаьш арадаханчу хенахь, шайн хьашт кхочушдеш, масалан, шиъ цхьаьна вахана-кх хьашт кхочушдан. Ша ца вахархьама, цу хенахь буьйсанна арабевлла дӀабоьлхуш ма хилла уьш, иштта зударий хилла, иштта, масалан, масех зуда вовшах а кхетий, хьашт кхочушдан боьлхуш хилла уьш буьйсанна. ТӀаккха «فليتوار كل واحد منهما» боху. ХӀора вовшах бӀаьрг ца гучу агӀор дӀасаволийла аша шиъ боху. «ولا يتحدثان», хьашт кхочушдеш вехаш волчу вовшах къамел ма дойла цо боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فإن الله يمقت على ذلك», АллахӀна чӀогӀа ца деза шуна иза боху, хьашт кхочушдеш вовшах къамелаш дар. То есть хьашт кхочушдеш къамел дарах лаьцна ду кхера хьадис доцца дийцича. Хьо, масалан, ванна чу вахана валехьа, къамел ца до-кх ахь, телефон ца оьцу ахь, хьайца переписываться ца до ахь, къамелаш ца до ахь, хьайн хьоле хьажа а хьожуш, хьайн хьашт кхочушдина вала ма ваьллехь, ара волу хьо цу чуьра. Цу тӀе ваха хьайна ца веха хьо, хенаш йойуш дуй, масалан, телефон кегош, Инстаграм кегош, Ютуб кегош. Ца веха хьо, хӀунда аьлча хьо АллахӀна гуш ву, хьо дикачу хьолехь вац, хьашт кхочушдеш ву хьо. Хьайн хьашт кхочушдина ма ваьлла, Ӏеламнаха хӀун аьлла, хьашт кхочушдеш йолу хан юй, сов яккха йиш йолуш яц. Хьарам ду цу чохь дукха ваха. Хьашт кхочушдина ваьллий хьо, масалан, иза эхье меттиг ю иза. Эхье хьал ду иза. Хьо цу чохь сахьалдала йиш ю хьан, цу чохь вон хила йиш ю хьуна, кхидерг хила йиш ю. Ткъа цундела хьайн хьашт кхочушдина вала ма ваьлла, аравала, цу чохь къамелаш ца до ахь, переписываться ца до ахь, телефонаш ца етта ахь, хьайн белхаш ца до ахь, доцца дийцича. Иштта хьал ду, цундела хьайн хьашт кхочушдина вала ма ваьлла, аравала веза, къамелаш ца деш. Цу йоккха хьадисо бохуш дерг иза дара. ТӀаккха Ӏайшата дийцина хьадис ду, قال: «ما بال رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما», баха Ӏайшата, радияллаху анхьа. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтташ волуш хьашт кхочушдеш ца хилар баха. Лаьтташ волуш хьашт кхочуш ца дора боху, «منذ أنزل عليه القرآن», Къуръан охьадуьссинчу дуьйна дац цо хьашт кхочуш ца дора боху, гӀеттина а волуш, когаш тӀехь а волуш. ТӀаккха «بهذا اللفظ عند الترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان». Да, яра хьадис бух болчу хьадис ду, Бухари, имам Ахьмада далийна хьадис ду, яра Тирмизис, Насаис далийна хьадис ду. Тирмизис боху, яра хьадис окху, цу хьокъехь лаьцна охьахиъна я гӀеттина хьашт кхочушдан мега ца мега аьлла долу хьадисашна юкъера уггар гӀули хьадис ду боху яра. ТӀаккха вуьшта вайн ма хаарий, хьашт, масала, ша ослунгахьа хьашт кхочуш охьахиъна дан дезаш ду. Боьрша саго охьахиъна дан дезаш ду. Масалан, кхочуш дан йиш юй, масалан, охьахаа неудобно ду, меттиг яц, нахана юкъахь, масалан, или нахана юкъахь мишта-вишта мегаш дац иза. Масалан, цхьа аварийное положение ю-кх цунна доцца дийцича. Иштта меттехь мега аьлча, мегаш ду иза. Ша ослунгахь мегаш дацахьа, цо, масалан, шена хьатӀекхетар, цицакх шен хьатӀекхетар доцу агӀо цо йичхьаний, тӀаккха шен бедар баьхьалур йоцу агӀо цо йичхьаний, иза мегаш ду иза хьашт кхочушдар. Амма ша ослунгахьа охьахиъна деш ду иза. Валлаху аӀлам. Ибн Ӏумарс боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تبل قائما», аьлла. ГӀеттина волуш хьашт кхочуш ма де, элира боху Делан Элчано. Ибн Хьиббанас далийна хьадис ду яра. Яра бух болуш хьадис ду. وقد ثبت عن ابن عمر رضي الله عنه أنه بال قائما. Юха Ибн Ӏумаригара деана хьадис ду, иза гӀеттина волуш цо хьашт кхочушдира аьлла. Яра бух болуш хьадис ду, имам Маликс Муватта чохь далийна ду иза. Иза вай кхузахь хӀун гойту, и хьашт долчу хенахь, эр ду-кх вай, цу необходимость йолчу хенахь мегаш хилар гойту иза. ГӀеттина волуш хьашт кхочушдан. ГӀеттина волуш хьашт кхочушдан, оьшуш делахь, магадо иза. Масалан, тахана, например, торговый центр чохь хуьлу, масалан, лаьтташ хьашт кхочушдеш меттигаш хуьлу, ваххийна хьашт кхочушдеш меттигаш хуьлу. Иштта меттиг хилча, ваххийна хьашт кхочушдан деза, лаьтташ волуш дан ца дан мегар дац иза. Аьтто балехь дуй. Ткъа цундела ма хуьлла шен бедар цӀане а, тӀаккха Ӏелимаш наха тахана лоьраша а билгалдеш ду иза ваххийна кхочушдина долу хьашт, боьрша стагана могушаллан дуккха а гӀоли ду аьлла. Дуккха а гӀоли ду цунна, и цунна дегӀара мел дерг дика дӀакъастара дуккха а гӀоли ду аьлла. Хьахдеш ду иза. Хьузайфато дийцина хьадис ду, яра Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على سباطة قوم فبال قائما ثم دعا بماء فجئته بماء فتوضأ. متفق عليه боху. Яра Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду, цу хьокъехь Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа, цхьа мусар йолчу тӀехваьлла воьдуш волуша, Делан Элчано лаьтташ волуш хьашт кхочушдира боху, хьовсалаш. Кхо гойтуш дерг хӀун ду, мегаш хилар гойтуш ду цо. ثم دعا بماء, цул тӀаьхьа цо хьашт кхочушдинчул тӀаьхьа шена хи да аьлла, хи дайтира боху, хи деача цо ламаз ийцира боху цу хица. Цо хьашт кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа. Иштта, Делан Элчано яра, алейхиссалату вассалам, цо иза хьашт кхочушдина, лаьтташ волуш хьашт кхочушдина аьлла деана меттиг йолуш ю. Иза вай элира. ТӀаккха ша аслунгахьа, суннатехь дерг иза ваххийна кхочушдеш хилар ду, амма хьашт долчу хенахьа, я новкъахь волчу хенахьа, я нахана юкъе цхьа дӀа, дукха гена дӀасавала йиш яц-кх цунна, масалан, боху вай. ТӀаккха иштта меттехьа хьашт кхочушдан йиш йолуш ду. Ӏасим ибн Бахдалатас дийцина хьадис ду, яра 140-гӀа долу хьадис ду, МугӀират ибн ШуӀбас дийцира аьлла, Делан Элчано, алейхиссалам, على سباطة قوم, иза яра хьадис ду, кхул хьалха хилларг. فقال حماد، ففحج رجليه. رواه أبو داود كذا. نعم, иза хьадис ду яра, цхьа а башха яц цу шинна юкъахьа. И хьашт жим ши ког хьашт кхочушдечу хенахь ши ког жим дӀасабахийтина кхочушдан деза аьлла, цу ши ког бу кхузахь, хьакъикъ хӀума дац. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول боху, ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه. Кху юкъахьа хьашт кхочушдар гӀиллакхаш ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина долу, Бухари, Муслим чохь долу хьадис ду яра, шаьш хьашт кхочушдечу хенахьа, аьтту куьйгаца бехке меттиг хьа ма луьйцийла аша, боху Делан Элчано. Хьа ма луьйцийла аша. ولا يتمسح من الخلاء بيمينه. Аьтту куьйгаца цӀано ма юйла аша, боху Делан Элчано. Цунна эру куьг делахь боху ду-кх иза. Делахь болх беш делахьа, эру куьйгаца цӀано езаш ву бусулба саг. Ткъа эру куьйгаца ша бехке меттиг хьалоцуш валахьа, бехке меттиг эру куьйгаца хьалоцуш ю цо, масалан, гӀеттина а волуш, хьашт кхочушдеш валахь боху ду-кх иза. ТӀаккха я цӀаночу хенахь, цӀано ечу хенахьа, эру куьйгаца йо-кх цо, доцца дийцича. Делан Элчано ма лаца аьтту куьг ма леладе аьлла цу меттехь, боьхачу меттехь лелош дац, аьтту куьг салам луш, цхьа хӀума дӀалуш, цхьа хӀума хьаоьцуш, цӀена хӀуманна йоӀ хӀума юуш лелош ду аьтту куьг. Эру куьг цӀано еш лелош ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун аьлла Делан Элчано: «ولا يتنفس في الإناء». ТӀаккха пӀекъан чу фуф ма бохийла аша, боху Делан Элчано. ХӀинца, масалан, шиша ду-кх, шишан чу фуф алар. Оцу чу садийгӀар дуй, масалан, шишан чу садийгӀар дуй, и ду-кх и дуьйцуш дерг. Иза а Делан Элчано ма де аьлла, хаза доцуш долу гӀиллакхашаха хӀума ду иза. Цундела ша йоӀ хӀуманна тӀе фуф баха йиш яц вай, шишан чу садийгӀа йиш яц вай. Иза а Делан Элчано ца магийна хӀуманашах хӀума ду иза. Нахана новкъарло йохуш, ткъа нахана дегаза хуьлуш эр ду-кх, нахана дегаза хуьлуш хӀума ду иза, масалан. ТӀаккха яра ши-кхо хьадис дисна вай. Салман аль-Фариси дийцина хьадис ду: «قيل له: قد علمكم نبيكم». Цхьана дийнахьа Салман аль-Фарисига элира боху, вай хьалха хьехадира дийцар. Салман аль-Фарисига элира боху: «علمكم نبيكم كل شيء حتى الخراءة», элира боху цуьнга. Делахь ма чӀогӀа хилла-кх шу элча, элира боху, цхьана жуьгтичо аьлла бахара, шу элчано мел долу хӀума Ӏамадина-кх шуна, элира боху. Ара муха ваха веза а дийцина-кх шуьга элчано аьлла, элира боху Салманига цхьаммо. ТӀаккха Салманас элира, делахь дийцина-кх, элира боху, أجل. لقد نهانا أن نستقبل القبلة بغائط أو بول. Охьа хуучу хенахь муха хаа веза аьлла дийцина цо тхуна аьлла. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо хьашт кхочушдан охьа хуучу хенахь къиблате ма верза аьлла элира тхоьга боху. Къиблате ма верза аьлла элира тхоьга. Цундела хьашт кхочушдечу хенахь къиблате верза йиш яц. Хьо муххале арахь валахь, аренгахь хьо валахь, къиблате верза йиш яц, я къиблате букъ тоьхна верза йиш яц. Иштта агӀонга верза веза. Масалан, къиблат иштта елахь, иштта охьа ца воьрзу хьо, я иштта ца воьрзу хьо. Букъ ца туху ахь къиблатан, я иштта ца воьрзу хьо. Нийса цӀий ца воьрзу. Иштта воьрзу хьо, аьрру агӀор я аьтту агӀор къиблатан. Иза Делан Элчан суннат ду. Ахьа и лам, ахьа цӀано яр дуьйцу, и цӀано ечу хенахь муха охьа хаа веза аьлла дийцина тхуна боху Салманас. أو أن نستنجي باليمين. Иштта аьтту куьйгаца цӀано ца магадира тхуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. أو نستنجي بأقل من ثلاث أحجار. Масазза цӀано ян еза аьлла дийцира тхуна Делан Элчано. Кхоузза, мел кӀезга а кхоузза хьакха еза элира боху. Хьокхуш йолу хӀума ю, цӀано еш хьокхуш йолу хӀума, тӀулг хуьлийла иза, кехат хуьлийла иза. Кхоузза елла кӀезгоха ма хьакха элира тхоьга боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. أو نستنجي برجيع أو عظم. ТӀаккха хьокхуш йолу хӀума муьлха хила еза а дийцира тхуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Салманас, радияллаху, цо аьлла долу хӀума дуй, иза тӀечӀагӀдеш ву-кх иза. Иза хьашт кхочушдечу хенахь Делан Элчано дийцина долу гӀиллакхаш дуьйцуш ву-кх иза. Иза Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха деӀарг хьакха а ца магадира тхуна боху Делан Элчано, цӀано ечу хенахь. ДеӀарг леле а ца магадира тхуна, я дакъаделла долу кхо лелада а ца магадира тхуна боху. ТӀаккха цу хенахь хӀинца эмкал кхо иштта тӀулг санна чӀагӀло я, тӀулгах къаста а ца къаьсташ хилла олу даже, тӀулгаш лахьочу хенахь наггахь юкъахь иза нислуш хилла. ТӀулг санна чӀагӀлуш хилла-кх иза. Иза Делан Элчано уьш хьакха ца магира тхуна боху. Кхечу хьадисехь ма хаара, и тӀулгий, и дакъаделла долу кхой, джинни йоам ю аьлла деана ду, джинни йоам ю аьлла, цундела ма хьакха аьлла. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, мел долу гӀиллакхаш дийцина тхуна боху Салмано, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина хьадис ду, 104-гӀа долу хьадис ду, ира: قال: ارتقيت فوق بيت حفصة, цхьана дийнахь шен йиши цӀийнан тӀе хьалавелира ша боху. Хьафсат цуьнан йиша ю, Ӏумар йоӀ. ТӀаккха Ибн Ӏумар ву дуьйцуш верг. ТӀаккха لبعض حاجتي, цхьа хьашт хилла, Хьафсати цӀийнан тӀе хьала а велира ша боху. فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча хьашт кхочушдеш вехаш гира шена боху, مستدبر القبلة مستقبل الشام. Къиблат агӀор букъ тоьхна, Шам агӀор дӀа а вирзина вехаш гира шена боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьашт кхочушдеш. Иза уже кертахь меттигаш ю, хьашт кхочушдан меттигаш йинчу хенахь ду яра. ТӀаккха хьала цӀа дуьхьало элира, ара а бовлий, ара дӀабоьлхий деш хилла аьлла. Я жима хьашт кхочушдеш меттигаш хилла хила йиш йолуш ю церан кертахь дуй, масалан. ТӀаккха иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьашт кхочушдеш вехаш гира шена, къиблат агӀор дӀавита ца ховш бӀаьрг кхетта-кх цунна Делан Элчанах. Иза дийцина-кх цо. ТӀаккха кхузахь дийцар бахьана хӀун ду? Делан Элчано дехьа къиблате букъ ма тоха, я къиблате дӀа ма верза ма элирий вайга? А кхузахь Делан Элча ша букъ тоьхна вехаш ву боху цо. И цундела Ӏеламнаха хӀун боху? Цу тӀера хьаэцна, чохь дуй, кертахь дуй, я, масалан, цӀено чохь дуй, цунна башхалла яц боху, муьлххачу дӀавирзича. ТӀаккха цу и хьукам дуй Делан Элчано дийцинарг, иза арахь волчу хенахь ду аьлла цара. Иштта Ибн Ӏумари хьадис хьаэцна дуй, Ибн Ӏумари хьадис тӀе а тевжина, цара и хьукам вынести дина. Масалан, тахана вай квартираш чохь, масалан, я цӀенош чохь, внутри юкъа хьашт кхочушдеш меттиг хьаштагӀа, масалан. И хьаштагӀа, и къиблате елахь, муха агӀор елахь, башхалла яц иза. Башхалла яц, хӀунда аьлча и хьукма вай дийцинарг арахь ду. Амма хьан аьтто буй, масалан, хьо ечу хенахь, хьаштагӀа ечу хенахь, хьан аьтто балехь, цхьа а шеко яц, аьрру аьтту агӀор дӀа хьаерзина ю ахь иза, къиблате дӀайирзина ца ечу агӀор. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду. Джабиро дийцина хьадис ду, 106-гӀа долу хьадис ду яра: نهى النبي صلى الله عليه وسلم نستقبل القبلة ببول. Хьашт кхочушдан дӀахӀуьттича, жима хьашт кхочушдан дӀахӀуьттича, къиблате дӀа ма верза, элира боху Делан Элчано. فرأيته قبل أن يقبض بعام يستقبلها. И тӀаккха Джабиро дуьйцу, амма шена ца Ӏоза Делан Элча, Ӏалайхиссалату, ша гам гира, къиблате дӀавирзина хьашт кхочушдеш аьлла. Иза Абу Давуда, Ибн Мажа, Тирмизис далийна хьадис ду. حديث غريب وصححه البخاري, бо Бухарис дика дина хьадис ду яра. وليس حديث جابر مما يحتج به عند أهل العلم بالنقل боху. Ша хьадиса яра важа чӀогӀа ду хьадис. ТӀаккха яра магадина долу Ӏеламнаха хӀун аьлла, яра аренгахь дац аьлла. Яра аренгахь дац, яра кертахь ду аьлла. Иштта хьал ду цу хьокъехь. عن أبي بردة رضي الله عنه حديث: حدثتني عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط قال. Ер тӀаьхьара хьадис ду окху дакъан тӀехьа. 45 минот яьлла вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьашт кхоччуш араваьлча, «ГӀуфранак» олура боху. «ГӀуфранак». Я АллахӀ, гечде Ахь тхуна. Яра вай хьалха чудоьлхучу хенахь, «АӀузу бика минал хубуси вал хабаис» олу элира-кх вай, чудоьлхучу хенахь, хьашт кхоччуш чудоьлхуш. Арадолучу хенахь «ГӀуфранак» олу-кх вай. Да, я АллахӀ, гечде Ахь тхуна олий. Яра Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис ду, имам Ахьмада, Абу Давуда, Ибн Мажас далийна хьадис ду, яра Тирмизис, Насаис аьлла, мегар долуш хьадис ду аьлла. هو أصح حديث في هذا الباب. Яра хьадис сецца хьадис ду. И цунаха ерш вай хӀинца хьехадинарш Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьашт кхочушдар, цунах вайна оьшуш долу, цунах хьакхалуш долу хӀуманаш дара вай дийцинарш, хӀунда аьлча хьашт кхочушдан бусулба стагана хаа дезаш ду, тӀаккха бусулба стагана хаа дезаш ду. Делахь, яра дита а ца дуьтуш, яра хьадис хьаэцча гӀоле хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча яра хи кхарзарах лаьцна ду яра. Ткъа ши-кхо хьадис ду кхузахь, яра хьаоьцу вай. Вукху мажлисе дехьа ца даккха. Яра Ӏабдулла ибн МасӀудигара хьадис ду кхузахь деана, 108-гӀа долу хьадис. أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتي بثلاثة أحجار. Делан Элча, Ӏалайхиссалату, хьашт кхочушдан воьдучу хенахь цо шега элира боху, кхо тӀулг башена аьлла. Кхо тӀулг башена элира боху. فوجدت حجرين, шена ши тӀулг карийра боху. والتمست الثالث فلم أجده. КхоалгӀа болу тӀулг лаха волира ша, ца карабира шена боху кхоалгӀа болу тӀулг. Цара цу хенахь тӀулгаш лелош хилла шу. Тахана, масалан, кехат муха леладо? Тахана кехатан меттана цу хенахь тӀулгаш хилла лелош. فأخذت روثة فأتيته بها. Цул тӀаьхьа цхьа кхо кусок карийра шена боху. Кхо дакъа карийра шена боху, дакъаделла. فأخذ الحجرين, Делан Элчано шегара ши тӀулг хьаийцира боху, кхо дӀакхуьссира боху. وقال هذا ركس аьлла, яра боьха ду аьлла. رواه البخاري, Бухари чохь деана хьадис ду яра. Яра ائتني بحجر аьлла. ТӀаккха цо и дӀа а кхуьссина, кхо дӀа а кхуьссина, тӀулг лаха шена элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я кхидерг башена аьлла, тӀулг. Яра мегаш бац аьлла. Иза кху гойтуш дерг хӀун ду, кхоуза хьакха мел кӀезга оьшуш хилар, хьашт хилар гойту кху хьадисо. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, цул тӀаьхьа деанарг, 109-гӀа долу хьадис ду: نهى أن يستنجى بعظم أو روث. Вай хӀинца элира-кх иза. Делан Элчано нехӀи динера боху даьӀаркий, кхой цӀано еш леладан. ДаьӀаркий, кхой цӀано еш леладан Делан Элчано ца магадинера боху. إنهما لا يطهران, элира боху цо. Оцу шина хӀумано цӀано ца йо, элира боху Делан Элчано. ЦӀано ца йо цу шиммо аьлла. Ткъа цӀано еш хӀуманаш яц уьш, элира боху. إسناده صحيح لا أعلم, дера хьадис бух болуш хьадис ду, فرات كذا, яра вайна оьшуш дац. لا يتابع عليها. إسناده ضعيف боху кху Махир Фахьласа, дера хьадис бух болуш дац боху. Гӏийла хьадис ду боху, إسناد ضعيف боху. Цу юкъахь Фурат бохуш волу Хьасан ибн Фурат ву цу юкъахь, كذا, цхьаболчара мегар долуш хьадис ду аьлла боху. Амма яра хьадис ша, ну, кхузахь кхин вай совдаьлла хӀума дац, вай хьалха дийцинчул совдаьлла хӀума дац кхузахь. Иза шен мегаш ца хилар, иштта вайна хууш ду, дехьа сецна бух болуш хьадисехь. Цул тӀаьхьара хьадис ШуӀбат ибн Аби МуӀаз дийцина, واسمه عطاء بن أبي ميمونة، سمعت أنس بن مالك, Анас ибн Малика олуш хезира шена Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьашт кхочушдеш: كان رسول الله يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. Яра хи кхарзарх лаьцна ду. Вай элира-кх, масалан, хи делахь хи кхарза деза, дацахь, масалан, кхин хӀума хьакха еза. ТӀаккха Анасо дуьйцу, радияллаху Ӏанху, ша Делан Элча, Ӏалайхиссалам, хьашт кхочушдан воьдучу хенахь, فأحمل أنا, шеца кхин цхьа кӀант а хуьлура, то есть жима бераш ду-кх уьш цу хенахь. Яра Анас ибн Малик Делан Элча волчу Ӏаш хилла ву. Цуьнан нанас цунна совгӀатана велла. ТӀаккха ша иза кхин цхьа кӀант вуй, цунна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, хьашт кхочушдан воьдучу хенахь, гӀумагӀ чу хи оьцура боху, وعنزة, Ӏаса оьцура боху вахьа йоха. Ӏаса, فيستنجي بالماء, цул тӀаьхьа цо цӀано ечу хенахь хи кхорзара боху. То есть хи леладора боху Делан Элча. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха кхо гойтуш дерг хӀун ду вайна, ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хи лелош хилар ду, хи лелош хилар ду. ТӀаккха и хи дацахь нагахь санна, тӀулг лелабо, тӀулг а хи шиъ делахь шиъ леладо. Шиъ леладо, иза уггар гӀоле дерг ду. ТӀулгаца, масалан, и хьайн куьгаш ца Ӏиттархьама, боьхаллах куьгаш ца Ӏиттархьама, масалан, кехатца, тӀулгаца дӀайоккху ахь боьхалла, цул тӀаьхьа Цул тӀаьхьа хи кхорца ахь. Иза уггаре а гӀоле дерг ду. Иза уггаре а гӀоле дерг ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хи долчу хенахь хи лелош хилла. Хи доцучу хенахь уже цара цу хенахь тӀулгаш лелош хилла. Иза тӀаккха Ӏаса цо и муха цаьрца, жимма Ӏаса раз вахьа а юхий, цу тӀе бедар хьалатосуш хилла цара дӀакъайлабовла дуй, хӀинца муха цхьа пардо дан. И пардо дан лелош хилла боху цара и Ӏаса дуй, масала, хьашт кхочуш ду боьлхучу хенахь. Иза, вай ма хаари, вай къайлавала веза элира, ма хуьлла, иза хьашт кхочушдар лаьцна дакъана юкъа догӀуш дара, уьш цундела я хи кхарзар, я тӀулг лелабар аьлла, отдельно ши-кхо хьадис далийнера кхо. ТӀаккха и ша хӀинца и тӀулг лелабар вай ма аллари, и кехат, тахана кехат эр ду-кх вай цунах, и кехат леладар суннатехь деана ду иза. Суннатехь деана ду иза, то есть кехат цу хенахь патар хуьлийла иза, кехат хуьлийла иза, хӀу ай башхалла яц иза. То есть и ша куьг ца Ӏоттархьама, боьхалла тӀе куьг ца Ӏоттархьама лелош хилла ю и хӀуманаш юй. Цул тӀаьхьа хи царний цӀано еш хилла. Хи царний цӀано еш хилла. И Дала Къуръан чохь хи царний цӀано еш хилла болу нах буй, уьш а АллахӀ Дала хастабина бу уьш. ТӀаккха Къуба ахӀлу буй, цара хи царний бен цӀано еш ца хилла боху цара. И сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахбина берш а уьш а, тафсир Ӏеламнаха, уьш бу аьлла, хи царний цӀано еш болу нах буй. И цундела хи уггаре цӀенагӀа ду, дикагӀа ду вайн ма хаари хи царний йолу цӀано, кхечу хӀуманна царний цхьанна агӀор йогӀур яц тахана ахь иттуза кехат хьаькхча, хица санна цӀано кхочуш хуьлуш яц вайн ма хаари. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. ТӀаккха кхана дуьйна дахьа, иншааллахӀ, лийчар тӀера дӀадуьйлур ду вай. Лийчар хьехадеш, лийчарх лаьцна дерг дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Цуьнан сифат дуьйцуш. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу.